sampèyan jhât bhendher. Ènafitna bân orèng, bârâ' tèmorra fitna ghulâ bân sampèyan, dâjâ lao' ghulâ bân sampèyan èbâi-ghâbâyyaghi bhânta. Tenang, suatu saat kebenaran pasti akan terbuka. Makè ta' apasa èpasèhat. Oh, mana-mana. Ghu ètemmo antara sè apasa ta' apasa. Jhâ' mon abhuka paroko'an padâ bâdurus. Santellasan para rabu padâ Allahu Akbar. Sarongnga padâ mapan kèya. Padâ ta' ètemmo ro kemma sè apasa apa ta' apasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yafuqu hamdal hamidin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Sè abdhina molja'aghi para kèyaè, para èbhu nyaè. Secara khusus Nyai Hajjah Wardatus Salihah sè ampon lastarè aparèng dhâdhâbu hikmah. Malar moghâ dhâddhiyâ èlmo manfaat tor barokah. Sè molja rakaèpon beliau, Kiai Haji Saifur Rahman Mudawwir. Beliau asli Paiton Probolinggo. Coma ngèrèng rajina. Beliau sakanca'an bân dhân kaulâ è Pondhuk Pesantren Nurul Jadid Paiton Probolinggo. Bân abana beliau, Kiai Mudawwir, ghuru dhân kaulâ. Lambâ' ngajhâr dhân kaulâ neng MAPK, Pondhuk Pesantren Nurul Jadid. Sè molja para kèyaè sè laèn, sè abdhina ta' bisa nyebbhut sèttong per sèttongnga. Namong dâ' ajunan tettep abdhina ta'zim, tor malar moghâ ajunan sadhâjâ èmolja'aghi sareng Allah. Sè molja Bapak Kepala Dhisa beserta sadhâjâ aparatur. Sè molja tuan rumah, Bapak Muhammad Dhafir sareng Èbhu Husnul Khatimah. Sè malem arè mangkèn mabâdâ acara haul dâri sadhâjâ bângaseppo. Malar moghâ sè èhaolèn èsapora sadhâjâ dhusana. Èpasalametta dâri sèksa kobhur. Kaulâ ajunan sè adu'aaghi malar moghâ èkabârisa husnul khatimah. Sadhâjâ undangan, hadirin hadirat, muslimin muslimat, sè dhân kaulâ ta' bisa nyebbhut sèttong per sèttongnga karna bânnya' ghâllu. Malar moghâ tarètana dhunnya akhèrat, padâ salamet è dhunnya, salamet neng akhèrat, padâ bhunga bahagia è dhunnya, è akhèrat. Amin. Haul ka'dinto para rabu sè bâdân kaulâ molja'aghi mènangka arabât polè hubungan rohani antara na' poto dâ' ka orèng-orèng sè ampon adhingghâl omor mendahului. Aponapa ma' arabât polè hubungan rohani? Karna kaulâ ajunan ta' anyama asokkor dâ' ka Allah, mènabi kaulâ ajunan ta' èmot dâ' ka bângaseppo. Karena kaulâ ajunan tidak akan bisa menghirup udara segar, bâdâ è dhisa bân kampong ka'dinto, bâdâ neng è alam dhunnya, mènabi kaulâ ajunan ta' andi' bângaseppo. Kaulâ ajunan paham, kita itu bukan siapa-siapa tanpa perjuangan beliau-beliau. Kaulâ bân ajunan ta' kèra dhâddhi orèng sè èparèngè pangkat, kaulâ ajunan ta' kèra odi' nyaman, mènabi ta' dimulai kalabân parjuwangan bân pangorbananna beliau-beliau. Mon terro èghâressa'a bagaimana perjuangan beliau-beliau, kaulâ bân ajunan san la dhâddhi eppa' dhâddhi embu'. La onèng dâ' remma rowadhâ dhâddhi rèng towa. Bhender. Dhâddhi rèng towa panèka ta' lastarè. Ana' la marè akabin kabbhi, can pangara taè-santaya, kompoy dhâddhân. Kompoy la jâ-rajâ, alhamdulillah, ghâbâyyaghi polè. La bâdâ kompoy sè polè. Maka mon ghi' lanjhângnga omor, ghu'-lagghu' pas ghi' tatemmo bân sè anyama pèyo'. Terros begitu. Maka kaulâ bân ajunan ta' kèra marè, kecuali abâ' ampon matè. Dhâddhi pajhât odi' è alam dhunnya nèka adâ' carètana santai. Odi' è alam dhunnya ka'dinto pajhât osa lesso. Karna kaulâ bân ajunan ka'dinto istilana akan mendaki, meraih kepada suatu kehidupan sè lebih bagus. Nyamana la ghâ'-ongghâ'ân. Bâdâ kètab nyaman Madarijus Salikin. Madarij nèka kan ongghâ. Yâ nyaman la ongghâ, è dimma bâdâ rèng ongghâ ta' lesso. Jhâ' dhâ'-pandhâ' lesso. Èngghi? Èngghi. Yâ, ta' neng lem-dâlem polana jân-ojân. Yâ, dhâ'-pandhâ' lesso, apa polè sè cè' tèngghina. Orèng ngadhep ka Allah ka'dinto rata-rata, ka'dinto para rabu, terro ngaollèya martabah, terro ngaollèya maqam tertentu, terro ollèya tingkatan tertentu, ka'dinto harus abâ' ka'dinto ngongghuwâghi. Mon ta' ngongghuwâghi, ta' bisa. Iyâ, torè. Mangkèn kaulâ bân panjhennengngan sambi kèr-pèkkèr. Permata ka'dissa'. Kan kaulâ bân ajunan kan onèng ka permata. Permata ka'dissa' rata-rata bâdâ è lem tasè'. Dhâddhi mon terro ngaollèya lem tasè' sè anyama permata, alangngoy ghâllu. Maso' ghâllu. Orèng sè terro andi'â pangkat tèngghi, jâgâ mon lem-malem. Sahiral layali ghâllu. Jhâ' ngèddhâ malolo. Iyâ, mon ngèddhâ malolo, anganga malolo. Ollè maddhu, pon. Jâil. Sènga' mon orèng-orèng sè andi' pangkat tèngghi ghuru mon lem-malem para rabu bhunga talèbât. San la bilâ pajjâr ka'ènto kalowar, ghâruwa nangès ca'èpon, "Anapa malem polana segera berlalu?" Mènabi malem ka'dinto pajhât la kennengnganna pangkat tèngghi, maka rata-rata kejadian yang luar biasa malem-malem. Sè bâdâ nè Lailatul Qadar, adâ' Naharil Qadar. Bhender. Lailatul Qadar. Isra Mi'raj ghâruwa bânnè yang-sèyang, malem. Nyamana la Isra. Isra nèka mèyos malem. Mon sèyang adâ'. Dhâddhi mon bâdâ SLJJ, saluran langsung jarak jauh, ghâruwa mon terro ta' ghâ'-pegghâ'â, nelpon malem. Mon embiyan andi' selingkuhan, ro. Ghâllu ra ghâllu. Bhunten ta' nyinggung, kèng la biyasa. Andi' selingkuhan, ghâruwa. Ghâruwa mon terro ta' ètemmowa, pas malolo terro ta' ghâ'-pegghâ', kan nelpon malem, èngghi. Ah, berarti ma' ngoca' èngghi. Nelpon malem. Mon yang-sèyang anapa ma' ghâ'-pegghâ', bânnya' sè ngangghuy. Orèng-orèng sè lem-malem mencuri setat kepada Allah, nangès dhing è ajunanna Allah, Abâ' nèka para rabu mènabi andi' masalah mator dâ' ka Allah. Jhâ' bur-lebur mator ka manossa. Mon bur-lebur abhânta ka manossa è bir-bir bârâ' tèmor dâjâ lao', bânnè jân ollè jalan kalowar, bâli' jân rajâ masalah. Karna manossa nèka rata-rata ka'dinto ghâlânon-ghâlânon, andi' duwâ' sè ta' patè nyaman. Sèttong, rata-rata manossa ka'dinto subjektif. Apa subjektif? Mon mèkkèr apa can èberrâ dhibi'. Tong. Duwâ', rata-rata manossa nèka malarat sè nyimpenna rahasia. Mon bâdâ pa-apa èbirbir, makè la ngoca', "Sènga' jhâ' la'-bâlâ'ân, sènga' jhâ' la'-bâlâ'ân," ghâruwa pagghun èkabâlâ. Èngghi? Mènabi Allah bhunten, nè. Ketika abâ' ka'dinto punya masalah, abâ' nèka mator ka Allah, Allah bhunten bânnè pahabirbir ka malaèkat nga' nèka, bhunten. Bâli' memberikan jalan keluar masalah. "Wallahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa bani Adama hina yus'alu yaghdabu." Allah nèka duka mon sampèyan ta' mènta sakalè. Kèng mon manossa èpèntaè malolo, ceremmet. Ceremmet, bosen, bosen, ceremmet. Embiyan sè pas lebur pangajiân mangkèn nèka polana ta' bânarè. Ngoddhi bânarè, bâlânnyet kèya. Èngghi, kan? Oh, pangajiân. Bâdâ kèyaè nèka, bâdâ kèyaè nèka. Wuh, kajâ' pessa. Iyâ, polana ta' bânarè. Ngoddhi kèyaèna ghânèka pas kapolong bânarè, padâ ta' kèra èonjhâng kèya. Pas ngoca' para rabu, apa jâ' ko' la polong rè bânarè. Musleh nèka anapa ma' jâ' ta' bâjâna, bâdâ è kanto, bâdâ nèng è mayang, anapa? Berarti è romana adâ' onjhângan. Ngartè? Apa ma' dâlâ entar ka Jhâbâ Musleh? Berarti è Madhurâ ta' patè paju. Dhâddhi, osa rèng mayang sè ngonjhâng. Mangka dhâri panèka, kaulâ bân sampèyan para tarètan, mangkèn torè aburung ka Allah. Bilâ abâ' nèka aburung ka Allah, mator dâ' ka ajunanèpon Allah, idharul faqah ila Allah, mapaddhâng jâ' abâ' bhuto ka Allah, maka Allah bhâkal ngangka' dârâjhât kaulâ bân panjhennengngan. Insya Allah. Malem mangkèn, Bapa' Dhofir panèka para rabu pas ngohol è bângaseppona. Mènta tolong ka sampèyan. Adu'a, karna mon bi'-kadhibi' can Pak Dhofir belum tanto ètarèma. Kèng mon èborong nga' panèka, nèka pola ta' paraddhu sèttongnga, pola paraddhu sèttongnga. Karna è bâbâ nèka bânnya' orèng-orèng sè paraddhu ka Allah, kaulâ yakin. Ma' èpangghi kèya. Èpangghi dhâri dâina, bânnè. Èpangghi dhâri konèng kolèn, bânnè. Èpangghi dhâri napa sampèyan ma' nèng-maonèng? Iyâ, jhâ' orèng sajhâghât nèka, salapangan nèka, pas tadâ' sè paraddhu. Jhâ' orèng paraddhu ka Allah nè cem-macem. Bâdâ kèng polana sabbhâr èberri' masalah. Karna sabbhâr panèka pajhât ghânjhârânna ta' nèng bitong dhâri kalkulator. "Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab." Èpaampos ghânjhârânna orèng-orèng sè sabbhâr nèka kèng dâ' bitongnga. Dhâddhi, la tadâ' bitongnga, ma' ghi' èbitongnga. Berarti kan dâ' kalkulatorra. Kèng sabbhâr nèka malarat. Anapa? Mon rèng sabbhâr biyasana jân sabbhâr, jân sabbhâr, jân èko'-tongko'. Sabbhâr, sabbhâr, jân ènget-tengnget. Bhender? Pas ngoca', dhi-budhina la cermet-cermet, pas bâdâ pas ngoca', "Sabbhâr bâdâ bâtessa. Mon satèya engko' alabâna," gitu. Oh, mènabi Allah, cè' sabbhâr Allah nèka. Sabbhâr Allah nèka. Ma' sè nèka, kè? Lu jhâ' ta' abhâjâng èpalempo. Makè ta' apasa èpasèhat. Wah, mana-mana. Ghu ètemmo antara sè apasa ta' apasa. Jhâ' mon abhuka paroko'an padâ bâdurus. Santellasan para rabu padâ Allahu Akbar. Sarongnga padâ mapan kèya. Padâ ta' ètemmo ro kemma sè apasa apa ta' apasa. Ghun Allah sè tao. Èngghi. Apa padâ nompa' motor nèng makè ta' towa Jum'atan. Padâ nompa' motor. Wuh, sabbhâr Allah. Wuh, mon Allah dhuka'an, lobâr, lobâr. Wassalam. Apa polè bâgiyân orèng-orèng sè ma'-semma' ka ghunong, ghujur, ghujur. Ghujur. Ri'-bâri'na cora' la marè tes-tes bân lèndhu masè. Èngghi, ghuru mon pas bâk ros-terrosan, nyellem, nyellem. Bhender? Maka dâri panèka kaulâ bân sampèyan, alhamdulillah, usaha pajhât sokkor ka Allah, mangkèn ghi' bârâs salamet, yu' abâli ka Allah. Mandhâr bâ'-abâ'ân ghi' padhâddhi orèng sè husnul khotimah. Arè pangajiân lebur. Santa'an dâ' ella bân kèyaè. Alhamdulillah, bâng-tabângan bân diesel sowarana. Èngghi, semma' ghâllu nyabâ' diesel. Lanjut. Wis. Para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghi. Nah, kaulâ bân panjhennengngan sè malem mangkèn ka'dinto para rabu hadir, nèka bâdâ bisa bhâi, bânnè urusan sabbhâr sè èangka' dârâjhâddhâ. Urusan napa? Ghellâ' non, sampèyan bâdâ sè lebur ibadah kèng ta' ètemmo orèng. Lem-malem jâgâ ngajhi Qur'an, ameng-ghâremmeng, èsangka orèng pas dhâddhi tokang santet. Bhender? Tokang baca Qur'an, la èsangka tokang modhung. Akhèr sampèyan makè èkasangka kèng la neng-enneng. Pola mè' nèka sè paraddhu ka Allah. Bâdâ sampèyan panèka para rabu sè paraddhu ka Allah. Neng-enneng malolo. Makè èghighiri nèka. Èghighiri mabârâ' nè. Èdhâr-jendhâr èghighiri malolo ta' nem ambu. Pola ta' padâ bân sè laèn. Sè laèn la marè mellè motor, sampèyan ghi' ta' mellè sakalè, ghighir malolo. Sampèyan kèla ko'-roko'an, pas ngoca', "Ma' ta' labân sakalè, nga' èlabân jân sara èkowa." Ngeladhinna èkowa. Èkala ko'-roko'an, pas ngoca' sapanèka, "Ajâriyâ mon lesso pagghun ambu kèya èkowa." Bisa sanèka sampèyan paraddhu. Bâsè kèng sampèyan paraddhu panèka bânnya' ana', kèng sampèyan ta' patè andi'. Sèttongnga mondhuk nèka, sèttongnga mondhuk ènèka, sèttongnga mondhuk ènèka. Nèka ternyata sampèyan ana'na papètto'. Nèka sèttongnga panèka èkèrèm arè nèka, èkèrèm arè nèka. Bâ'-abâ'ân padâ ta' andi'. Kèng sampèyan berusaha alako. Abu, èalas alako, èsabâ' alako. Kèng ghâbây ngèrèm ka ana'. Bisa kèng paraddhu nga' panèka. Mandhâr bâdâ sè paraddhu. Amin, ya rabbal alamin. Loh, gara-gara panèka mangkèn ollè jung-rojung panèka para rabu, akhèr pas paraddhu kabbhi nèka. Ghulâ sè ta' patè paraddhu. Gara-gara konjhângan ka kanto pas alhamdulillah noro' paraddhu, noro' sampèyan. Iyâ. Amin. Duwân ghulâ pas noro' majhi. Ompama rowa, rowa. Sampèyan jhughân gara-gara ghulâ hadir ompama jung-rojung jenengan. Sè asal ta' patè mandhi, pas noro' mandhi. Alhamdulillah. Emang mangkèn Pak Dhofir panèka sampè' èmot dâ' ka bângaseppo sè bâdâ ènangghâ'aghi pangajiân kalabân biaya sè rajâ. Pola mè' nèka sè paraddhu. Sè padâ ta' ètemmo nè. Padâ salang sangka. Enga' lambâ' bâdâ orèng sè paraddhu ka Allah, ghi' ta' ètemmo orèng. Sè koca' majhul fil ardi, ternyata masyhur fis sama. Ta' èmo-temmo nèng bâbâ, ternyata nèng langngè' terkenal. Uwais Al-Qarani ghâllu. Kan èngghi kan? Bukan siapa-siapa dia, tidak dibaca. Tapi sepanjang sejarah sampai mangkèn tertulis dalam tinta emas. Gara-gara napa? Gara-gara ngabdi ka orèng seppona. Hidup di masa Nabi Muhammad, tapi ta' toman bisa acabis ka Nabi Muhammad. Gara-gara ponapa? Gara-gara abâ'na lebur aladinan orèng seppona. Dâlâ ta' sempat sè acabisa. Padahal hidup di masa Rasulullah. Jhâ' sakèng tao acabis, beliau ka'dinto èangghep sahabat. Jhâ' ta' tao acabis. Jadi bukan siapa-siapa. Nyamana Uwais Al-Qarani. Sip. Mangkana mangkèn bânnya' orèng ènyamaè Uwais Al-Qarani. Uwais Al-Qarani. Sip. Pangarep, pangarep dhâddhi napa? Pola dhâddhi Uwais Al-Qarani. Sè sè cè' luar biyasana ngabdi dâ' ka orèng seppona. Karna bânnya' nama-nama tokoh èsabâ' ka nyamana ana'na ghulâ bân sampèyan. Anyama Yusuf, pola mè' ghântheng. Yâ, gheng ghântheng nè bâdâ dâri nyama, apa can bibit? Mon bibit jhâ' ta' patè sèpa', mangkè nyamana sapa, yâ maghun ta' sèpa'. Ghulâ mangkèn mator ka sampèyan, empèyan mon parappa'na ngandung maca sorat nyamana sorat Yusuf. Ghuru pangarep bânnè mowana dhâr ghântheng padâ bân Nabbhi Yusuf, ta' bisa. Jhâ' tabâng, yâ, jhâu. Jhâ' nya'-tanya'an, jhâu. Jhâu. Dâ' remma, empèyan nyamaè Yusuf ghuru semata-mata tafa'ul, berharap-harap kebaikan, pola akhlakka padâ bân Nabbhi Yusuf. Èdholimin bân tan-tarètanna, sabbhâr, dhi-budhina pas èangka' dârâjhâddhâ. Pas èpadhâddhi salah satu penguasa di Mesir. Biyasana ta' langkong. Empèyan mon andi' tarètan ta' andi', jhâ' ya-sèya. Tako' ghu'-lagghu' ghânèka dhâddhi tabing dâdâ. Andi' ana' ompama, pas ternyata kèng mèskènan kadhibi', dinah jhâ' ya-sèya. Tako' ghânèka ghu'-lagghu' sè dhâddhi nèng è adâ'. San bâ'-abâ'ân lambâ' ya, aya-sèya ghânèka, aya-sèya bân sampèyan, aya-sèya bân sampèyan. Ternyata ghânèka pas dhâddhi hebat, orèng hebat. Todus ghu'-lagghu' sè mènta bhântowan. Èngghi. Polana lambâ' la polana ca'-ngoca'èn. Todus. Mangkana sampèyan mon bâdâ rèng ta' andi' jhâ' pas-trapas, tako' ghânèka ghu'-lagghu' soghi. Pangoca' napa, Biya? Sala soghi. Pas semma-mèsemma. Duh. Kèng ngamowa tembok. Bhender, ghi? Èngghi. Pola mè' padâ bân Nabbhi Yusuf, dâ' remma keteguhannya mempertahankan sebuah kebenaran. Dâri sakèng teguhna, èrayu bân binè'an, èrayu, ternyata beliau ka'dinto bukan melayani, tapi justru aromasa todus ka Allah. Rebbhu'ân, rebbhu'ân napa? Rebbhu'ân labâng. Sè binè' ngancènga labâng. Sè Nabbhi Yusuf mokka'a labâng. Nèka Nabbhi Yusuf, bânnè Yusuf kanto. Nèka mon teppa' ka Mosleh, pas sè è dâlem pas teppa' ka rèng raddhin. Rebbhu'ân kèya labâng. Arapa? Mowangnga konci. Adhu, mangkana la nèka nè fitna, jhâ' Nabbhi Yusuf panèka jhâ' èpon rok-ngèrok rèken. Ca-nganca dâ' ka Zulaikha. Ternyata makè bhâi adhukung Nabbhi Yusuf. Dhika mon orèng bhendher bârâ' rabu, èdhukung makè bân bhâi. Maksodda napa? Mon ghulâ bân sampèyan dhât bhendher, èna-fitna bân orèng, bârâ' tèmor afitna ghulâ bân sampèyan, dâjâ lao' ghulâ bân sampèyan èbâi-ghâbâyyaghi bhânta. Tenang, suatu saat kebenaran pasti akan terbuka. Kebenaran pasti akan terbuka. Nèka jhâ' rèng bhâi sè aparèng onèng. Bhender. Bhâi sè aparèng onèng. Ternyata apa yang diucapkan oleh bayi itu logis, masuk akal. Abas, kalambhina, kalambhina Yusuf jârèya mon beddhâ dâri adâ'. Nah, rè. Mon beddhâ dâri adâ' berarti Yusuf jârèya sè ta' kèna. Jadi berarti Yusuf jârèya nompa' adâ' iyâ, sè binè' ta' endâ'. Kèng mon beddhâna beddhâ dâri budi, berarti Yusuf jârèya sè bhendher. Yusuf buruwâ èdhândhân bân sè binè'. Bâji'. Maka ghulâ bân sampèyan makè la èfitna dâ' remma, èbâ'-jhubâ'âghi. Dhâddhi sè-dhisa ka'dinto mon bâ'-jhubâ'âghi. Tenang, mon sampèyan pajhât la bhendher, ghu'-lagghu' pasti terbuka bahwa sampèyan ternyata adalah orang benar dan itu hanyalah fitnah semata. Èkaollè dâri pasèra, ghi? Makè na'-kana' kènè' ghu'-lagghu' bhâkal ngabâlâ. Bilân bâdâ orèng terro afitna'a orèng lakè'. Orèng lakè' nèka cè' bhâghussa, sala ghântheng, ajâgâ harga dirina. Pas bâdâ orèng binè' ngandung pas ngabâlâ, jhâ' ghânèka èkandhungè orèng lakè' ghânèka. Ternyata sèra sè ngabâlâ, ghâlânon, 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 ghâlânon. Sèra ternyata sè ngabâlâ. Ternyata sè ngabâlâ nè bhâji' kèya. Bhâji' nèka bisa abhânta. Bhâji' sè kamma? Bhâji' sè bâdâ dâlem tabu'na orèng binè' sè ngandung ghânèka abhânta. Eppa'na engko' bânnè jârèya, eppa'na engko' tokang ngowan embi'. Ya, kor pasabbhâr. Intidharul faraj ibadah. Menunggu jalan keluar masalah itu adalah ibadah. Enga' ghi' buru kan ojhân ka'dinto ghi. Sampè' kol sanapa, mator? Sampè' kol 5, ojhân. Dâlla ta' tao sè ca'-bâca'na. Duwâ la kabbhi bâdâ sè èkabâca. Tapè menunggu terrang nèka ibadah. Padâ bân empèyan mangkèn andi' masalah. Otabâ empèyan sakè'. Adântè' bârâssa ghuru ibadah. Karna mon jhâ' ta' dâpa' ka bârâssa, ta' bisa. La pakellar, la nyarèyaghi dokter dâri Jerman, dâri Singapura. Mon bânnè bâjâna bârâs, ta' bisa. Pakadhâng sapanèka, empèyan bâktona sakè', atamba ka A, B, C, D, terros atamba. Nèng-onèng dâpa' ka Z, sampèyan pas atamba, pas bârâs. Sampèyan pas ngoca', "Mandhi Z, ro." Lu ghâllu. Sè mandhi jârèya bânnè sè Z, jârèya kompolan duwâ molaè dâri A, B, C, D ghâruwa èpakompol pas bâjâna nèng iyâ Z sanèka. Ma' dâ' remma sanèka, Kè Musleh. Jhâ' mon èkabâlâ ka orèng sè ghering soro atamba ka Z, ta' bârâs. Pagghun dalilla, "Man dzalladzi yasyfa'u indahu illa bi idznih." Ta' bisa aberri' patolong ka orèng mon ta' kèng karna bâdâ èdhi dâri Allah. Maka makè mandhi jhâ' wat-magawat, mon tadâ' èdhi dâri Allah, tompol ta' kèra mandhi. Sè tompol mandhi ghun rowa. Wis, Allahumma sholli ala Muhammad. Wis, marè, pon. Paham? Apaan sè paham? Tompol jâ sè paham. Mon ghâ' jârèya ma' pas langsung enga' sampèyan. Para rabu. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Sè nomer duwâ', kaulâ sè acarèta malem arè mangkèn, Bapak Muhammad Dhofir panèka. Terro padâ jhâk-ngajhâk dhâddhi orèng sè salamet. Amin. Ma' sapanèka. Karna mala'na dhibi' ka rèng-orèng la ta' bisa. Èbâlâi pas ngoca' empèyan, "Wuh, ma' ta' karè. Jhâ' padâ ta' ghennan ma' ghi' mala'na orèng." Wah. Pamandhi'i mon rèng dhisa ka'anto, malaè ka masyarakat ka'anto, mon ngèng ta' pa'-teppa', ta' kèra ètarèma, jhâ'. Palèng pas ngoca', "Nèka-nèka aroko' bhindhârâ, lè ta' nya'-bânnya' bânta," kowa. Nèka bhindhârâ, roko' bhindhârâ, yâ. Sè nya'-bânnya' bânta, mangkana pas èngonjhângaghi Nyi Wardah, èngonjhângaghi Musleh. Dhâddhi polana rèng jhâu, dhi-budhina Musleh abânta, Nyi Wardah abu-dhâbu, pola mè' abhâreng bân hidayana Allah. Èngghi. Pola mè' abhâreng bân hidayana Allah. Sella abhâreng bân hidayana Allah. Malem mangkèn nèka pas bâdâ èlmo sèttong sè èkala'. Pas sampè' èamallaghi. Pak Muhammad Dhofir, èkasango bân Pak Dhofir panèka. Kamma? Ka akhèrat. Karna napa? Karna beliau dhâddhi sabâb ka'dinto bâdâna pangajiân sè pas abhâreng bân hidayana Allah. Nah, nèka, pola, pola, jhâ' ghun pola, padâ ta' èpangghi. Iyâ, pasa' pas tadâ' sè èkennèng tong duwâ'. Mon pangajiân nèka bânnè pas èapallaghi. Molaè dâri partama sampè' terakhir èapallaghi. Empèyan mon èapallaghi dhâddhi tokang pidato kèya. Nèka bânnè èapallaghi. Bâdâ sè aghedhek la matè. Dhek. Ghânèka pas dhi-budhina pas èlakonè bân empèyan. Mangkana kaulâ dhâng-kadhâng para rabu, mon apidato, ampo arè'-bherri' ca'-bâca'an. Pola mè' nèngè tèngka kana ta' ètoro', pola mè' ca'-bâca'anna kana ètoro'. Èngghi napa bhunten? Èngghi. Pola mè' ca'-bâca'anna kana toro'. Dhâddhi dhâng-kadhâng kaulâ kadhâng pas ngoca', bân orèng ngoca', "Kaulâ terro ngamallaghi ca'-bâca'an sè èberri' empèyan nèng YouTube." Parèngaghi. Ghuru jhât la ollè èdhi. Mon ta' ollè èdhi, dhu ma' èkabâlâ'â. Ampon, gratis ghâruwa. Ta' osa ka Madhurâ, jhâ'. Ta' osa pas ngoca' kaulâ nyo'on ijazah, adâ', ta' osa ijazah-ijazaan. Apa polè bab sholawat, èyatorè. Bâtek, dhungdhung raddhuwân ka Allah. Allah sèttong èkambhuli. Allah sèttong èkambhuli. Nèka kabbhi nèka Pangèran ka Allah, adâ' jhâ' ghâghâ'ân, dâ' padâ ngodhupok ka Allah. Kita itu bukan siapa-siapa. Betul? Kalau bukan diberi kekuatan oleh Allah. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Nèka sampèyan mon meresapi kalimat, "La haula wala quwwata illa billahil aliyyil adzim." Orèng nèka mon meresapi bacaan nèka, sèttong, salamet dâri sombong. Salamet dâri sombong. Ma' sabâ nèka, ghi? Karena dia sudah meyakini mantap dalam hati bahwa apa yang dia punya sebenarnya hanyalah titipan dari Allah. Orèng nè sè pas sombong, mon la aromasa andi' dhibi', wah. Mon la aromasa andi' dhibi', rata-rata nèka sè la sombong, pas cerrè', ta' nèng ampongè. Èngghi kan? Tapè mon aromasa nèka la tètèpan dâri Allah, rèng-parèng dâri Allah, bisa èampongè, jhâ' pangoca', jhâ' mendhi tang andi', jhâ' ghun tètèpan. Bâdâ orèng dhâng-kadhâng èpadhâddhi paralon, onèng paralon, sampèyan? Onèng. Ghun ghâbây panyalur aèng, dâlâ pa'-dâpa' ka man-ka'man. Bâdâ sè dhâddhi paralon. Èberri'-èberri', kalowar polè. Èberri'-èberri', kalowar polè. Sè dhâddhi aro paralon. Bâdâ dhâng-kadhâng para rabu orèng andi'na pas ètekkem malolo, dâlâ èkakan rap-rap. Dâlâ èkakan rap-rap, dâri cerrè' dâlâ èkakan rap-rap. Dhi'-andi' ghuru mara rabu, bilâ la matokolat, buru èbâghi ka orèng. Lè sabâ' è kulkas malolo. Pangoca', arè ma' la ngembhâng, alhamdulillah, marè sèram. Marè sèram kok. Wah, napa nè? Mon ta' berbagi. Iyâ kèng jhâ' bâghi kabbhi, tako' atokaran. Bi' rè. Arè. "Wala tabsutha kullal basti fataq'uda maluman mahsura." Dhâddhi, sampèyan mon andi' tanang, jhâ' ghem-règghem ghâllu, jhâ' ka'-bukka' ghâllu dâ' nèka. Mon pas bukka' ghâllu, sampèyan sampè' menyesal dan tercela dhâggi'ân. Artèna napa? Ta' langkong. Sampèyan andi' pèssè. Andi' kabbhina nèng 100.000. Pas bâdâ rèng mènta sombhângan masjid. È roma bhuto bherrâs. Bilângnga polè, è roma bhuto bherrâs. Pas è roma ka'dinto ghi' bhuto mellè paleppa, mellè napa. Pèssèna sampèyan karè 100.000. Pas polana bâdâ rèng mènta sombhângan è ka'dinto masjid, pas ngoca', "Sowarghâ, rè." Pas èbâghi kabbhi satos. Pas binèna pas ngoca', "Mellèya bherrâs, Ka'." "Caca bherrâs, bâ." "Sowarghâ, rè." Èko. "Sowarghâ, rè." Èko. Pas binè pas ngoca', "Bânnè sowarghâ, Ka', mayang nè, Ka'." Sampèyan mon cè' kabhurun ka sowarghâ, la tè matè. Èngghi, ikhtar nèka ta' polè, saya ulang, ikhtar nèka ta' polè, tapè sampèyan jhughân basti nèka ta' santa' ghâllu jhughân ta' polè, ta' bagus jhughân. Kala' ngatengnga. Dhâddhi mon jhâ' ta' andi' polè, bâdâ sombhângan masjid, la bâghi sapolo, 90 bâghi, ya, bherrâs. Nah. Kèng mon sampèyan nya' pèssèna, paghâghâ pajhendhâr. Iyâ. Kala' kabbhi. Iyâ. Anapa? Karèna è roma bânnya'. Èngghi kan? Ghulâ bân sampèyan padâ andi' hak. Dalam keluarga padâ andi' hak. Bhâdhân padâ andi' hak. Mangkana ghulâ bân sampèyan ghi' bhuto tèdung. Marèna kan tèdung marèna sampèyan. Bahkan mon atoro' dokter saarè samalem 8 jam èkowa. Bhâjâng nèng 5 mennit. Kalè lèma' 25 mennit, tèdung 8 jam. Ghu'-lagghu' alhamdulillah, pas narèma buku amal. Pas èssè tèdung malolo. Tèdung polè, tèdung polè, pas ngoca', "Heeh, la ngèdhâ polè, iyâ, iyâ. Iyâ, la ngèdhâ polè, ngoca'." Ma' bocor ghulâ bân sampèyan. Bânnya' amal-amal sè mon èlakonè, tèkellana nèka lipat gandanya itu besar. Bocor. Nèka hebat umat Nabi Muhammad, ma' onèng, bân. Ako-lako dhemmang-dhemmang, cè' rajâna ghânjhârânna. Ghun sanèka. Subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, subhanallah bihamdi, subhanallahil azim. Dhemmang nèng è colo', dhemmang kan? Dhemmang. Berrâ'ân aroko' ghi'. Aroko' kan ghi' nyeddhot, ayo. Ghi' dâ' iyâ, ghi'. Èseddhot, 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 bânnè pas èghâlunno', ghi' kalowar polè. Ghâmpangan. Subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, subhanallah bihamdi, subhanallahil azim. Ghi' berrâ'ân ngakan durin. Iyâ, èngghi. Ghi' mowangnga bighina ghâllu nora. Ghi' berrâ'ân ngakan rambutan. Berrâ' ghi'. Dhâmma. Subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, subhanallah bihamdi, subhanallahil azim. Ghi' berrâ'ân ngakan ko' ajâm. Terutama orèng-orèng omor-omor 50 ka attas, ghighina la renggang, ro. La maso' polè, dhu. La nyarè kè'-congkè' polè, dhu. Abit pangakanna. Ah, wow, dhâmmang. Subhanallah bihamdi, subhanallahil azim. Dhâmmang bâca'anna. Kèngèng èkasennengngè bân Allah. Berrâ' ghu'-lagghu' nèng è tèmbhângan amal. Yâ, mon mangkèn ghi' ta' ètemmo. Jhâ' rèng empèyan bânnè tèmbhângan amal mangkèn, tèmbhângan wal-juwal. Mon sè bâdâ nè tèmbhângan wal-juwal. Sella dâpa' ka tèmbhângan wal-juwal, bâdâ'ân sè ta' biris. Bundhin dhibi' èjuwal ka orèng, soro pabèrès. Kèng mon dhin orèng ètèmbhâng ta' patè bèrès. Bâdâ? Sip. Berarti ghulâ abhânta sesuai bân keadaan è lapangan. Ghu'-lagghu' bhâkal bâdâ'â nèng naraka wail. Karna ghânèka termasuk mutaffifin. Wailul lil mutaffifin. Alladzina idzaktalu 'alan nasi yastawfun. Wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Ghânèka mutaffifin. Napa maksodda, Kè Musleh? Celaka untuk mutaffifin. Sèra mutaffifin nèka? Bundhin dhibi' ètèmbhâng, soro pabèrès. Korang sakilo, atokar. Kèng dhin orèng makè 2 kilo, èkot-pelkot. Adâ' la. Ghulâ mator ka empèyan. Kata' bèrèsna rèng sèttong nèka bisa dhâddhi virus kata' bèrèsna saterrossa. Èbèrri'na conto? Èbèrri'na conto? Sip. Bâdâ orèng ajhuwâl bhâko ka ghudhâng. Ghellu ra ghellu, ellhu èdingngaghi ghellu. Sandhâpa' ka ghudhâng, bâh, ngala' conto, ngala' saojhâng ècebbut, padahal dhin orèng. Bhender? Conto bânnè pas èpabâli, èsabâ'. Aro berarti la èkaandi'. Aro padahal bânnè dhin dhibi', aro dhin orèng. Arapa jhâ' èpabâliyâ? Bâdâ. Ta' langkong nyo'on sapora. Nèka ghârâ-ghârâ nyebbhut conto nga' panèka. Bi' ghâng-dhâghâng sè bâdâ nèng è ghudhâng, ghuru bâ dhi-budhina makè tanèna bâ ngoca' rè cebbhut bâk santa' dhâggi' rè. Dhi-budhina bâ è dâlem bâ èberri' bâto. Dhâri kata'bèrèsan sèttong akan menyebabkan virus kata'bèrèsan sapanèka. Anapa? Karena ka'assa balas dendam. Ayo, ayo, dâremma, dâremma, dâremma. Cocok, cocok. Begitu terus, terus ka bâbâ nèka. Ta' bèrès è attas, sè bâbâ pas ta' bèrès kèya ngala' kèya. Ka bâbâ è attas rè pagghun tang dhi' èkala'. Sè bâbâ pas ngoca', "Oh, mon dâ' iyâ, ma, iyâ, jhung ta' rès-bèrèsan." Ètaburi semmèn, Pak. Iyâ, pas berrâ', bânnè berrâ' dhi bhâko, berrâ' dhi semmèn. Pangoca', "Korang ajhâr rèng bâbâ," jhâ' ngoca'an korang ajhâr, jârèya jhâr-ajhâr sè è attas. Dâ' remma rèya la. Ngoca' apa rèya? Dâ' remma? Bhender. Shallallahu Muhammad. Padâna ra'yat ro mon la pèlèyan ro. Arapa ra'yat nè mon pèlèyan mon èberri' pèssè ma' èkala'? Jhâ' mon la dhâddhi pas ta' enga' ka ra'yat. Mangkana kaulâ bân sampèyan mangkèn ta' nèng nyala'aghi satu pihak. Anapa? Karna bilâ sèttong ka'dinto la ta' ghenna, Bhâkal dhâddhiyâ virus ka sè laèn. Èsep la. Èsep la, èsep la, èsep, èsep. Bhender. Shallallahu Muhammad. Nya' kabânnya'an nga' nèka. Sènga' lho. Dhâddhi gara-gara sèttong kecurangan, itu akan menyebabkan kecurangan, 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 kecurangan berikutnya. Kenapa? Dendam, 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 dendam. Di-budina, sèra sè sara? Sè bâbâ. Sè nyo'-nyo'. Jhâ' sakèng tanè, ghuru, ta' langkong. Dhâddhi mon dâri attas nèka, arghâna cabbhi sekian, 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 sekian. Nèka terros dendam, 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 dendam. Pas virus, virus, virus. Sè palèng sara sèra? Sè nyèram, wa. Sè namen bâbâ. Iyâ ta' mèlo apa sakalè. Ma' bocor pamarènta satèya arghâna pupuk la èpatoron masè. Iyâ, bhender, bhender, ghi. Èngghi, èpatoron can dâri attas. È bâbâ dhâng-kadhâng ta' toron, yâ. Ghuru ngaghâ' toronna, di-budina pupu'en ghuru, pas tadâ' pupuk ghuru, pas. Anapa? Jhâ' rèng ètimbun. Sè la ètimbun, larang polè. Sapa sè seksek? Rèng tanè polè. Ghulâ rèpot lakar sè abhânta'an nèka. Anapa? Ghulâ ghun tao abhânta, tapè ghulâ ta' bisa memberikan jalan keluar. Nèka sè bhender mon enga' ghulâ, jhâ' mabudhu'ân pèssè. Sè bhender ghulâ maotang pèssè, dâ' remma sè ta' èpabudhu'â. Jhâ' kotang andi' pèssè sè èpaotang. È masarakat la maèn budhu'ân, bânnè ghun budhu'ân, merdhiyân bân rèng binè'. Adalah. Bhender. Ghulâ kadhâng sampon abhânta bab nga' nèka. Sè pas terlalu sengit. Duh, dâ' remma rè. Kenapa? Karena masyarakat itu bukan hanya butuh ceramah, tapi masyarakat butuh jalan keluar. Yâ, mon dâ' jalan keluar, pakon akan beliket nèng sabulân 100, sabulân 50 ghânèka. Èngghi, kan? Èngghi. Nah, nèka, dâ' remma ta' èngghi. Ghi, tadâ' laèn. Ghulâ hanya ingin menyampaikan bahwa ini tidak boleh, tapè ghulâ jhughân adu'aaghiyâ, moghâ sampèyan èpalancar rejekkèna. Moghâ èparèngana barokah. Moghâ sampèyan èbèrri'ana jalan keluar bân Allah. Hanya begitu. Anapa? Karena ghulâ bukan orang kaya yang bisa memberikan jalan keluar kepada semua masyarakat. Tapè mon untuk ghulâ nèng è pèngghir-pèngghir masyarakat compo', alhamdulillah, ghulâ ampon bâdâ jalan keluar nè' sakonè'. Napa? È ghir-pèngghir compo' bi' ghulâ èpawal-juwal ka pesantren. Dhâddhi santrè sè bâdâ è roma karowa, saèbuwân ghuru bi' ghulâ soro mellè. Anapa? Ghâ tatangghâ lè padâ mèlo nyamana. Dhâddhi makè parkiran ghuru bân ghulâ soro ngano parkir è kassa. Na'-kana' ngèrèm ghuru, orèng sè kèrèm, sè kèrèm mellè majâr parkir ka kassa. Pola kalabân nga' panèka sakonè' meringankan. Karena napa? Ketimpangan sosial yang ada di masyarakat karena tidak terjadi pemerataan ekonomi. Jhâ' sakèng adâ' pemerataan ekonomi, ta' kèra bâdâ lèng-malèng, ya. Ghulâ malemma, malem lagi. Èngghi, bâri' malem. Ghulâ konjhângan ka Sumenep. Tapangghi sareng Pak Camat, Pak Camat Gending Sumenep. Pas ngoca' sapanèka, "Alhamdulillah, Kè Musleh, è ka'dinto bâdâ rèng soghi. Sè ka'dinto, alhamdulillah, sè soghi ka'dinto. Rèng-orèng è ka'dinto para pengusaha kecil-kecil, UMKM ka'dissa', dhâng-kadhâng ènangghâ'aghi pangajiân, pas èbelli kabbhi." Dhâddhi sè soghi nè pas mellè kabbhi. Dhâddhi nga' rèng ghâng-dhâghâng è kanto nè pas papolong kabbhi, pas èbelli kabbhi bân tuan rumah, pas èbâghi. Bâghi ka pasèra? Èbâghi ka orèng sè entar, ghuru. Gratis ghânèka. Èngghi, èpaentar ka Wali Songo, pas ghi' èberri' bherrâs, berri' anu, terros rata. Dhâddhi nèng è kecamatan ghânèka, alhamdulillah, merata ca'èpon, ta' patè bâdâ tindakan kriminal. Anapa? Jhâ' la pemerataan ekonomi. Nyaman jhi mukmin sè soghi ghânèka. Èngghi. Mangkana kaulâ bân sampèyan torè du'a, dhâr bâdâ sè soghi kanto. Kèng soghi sè lambâ, mon soghi sè jârèya dinah makè ta' èdu'aaghi. Heeh. Dhâbuna Raden Kiai Haji Khalil As'ad, mon mènta'a du'a, mon mènta'a rejekkè lancar, ghâruwa khusus rèng soghi sè lambâ èkowa. Mon ta' lambâ dinah, mangkè la ta' mènta soghi lancar du'ana rejekkèna. Napa? Karna ghun pèra' ghun alèng-lèng nèng è ma-romana rejekkèna ta' kalowar èkowa. Maso' akal kèya. Mon sè laèn ghun pèra' ghun èpangèdhing, ta' èngghi. Kèng mangkana kanto dhâr bâdâ sè soghi, dhâr pas lambâ. Amin. Kèng lambâ nè malarat, anapa? Èman. Mon sè nyaman nèka iman, bânnè èman. Kèng sè bânnya' èman, bânnè i, e. Bhender? Iku la. Du'aaghi ya. Dhâr lancar kabbhi rejekkèna, amin. Ya Rabbal alamin. Wis, lanjut. Berapa menit? Ollè 45. Si. Ta' èghâressa, ya. Para' sajjhâm pon, Bapak Tufel. Bângkè, enten ta' toron ghulâ. Tuan rumah pangoca', korang, enten ta' toron, tenang. Ghulâ empet tobu abâ'na ghulâ ta' ketoron. Nèka mon bu tobu ghâllu, pas ta' ètemmo sot-ngolosot, ta' ètemmo orèng nèka marè. Wes. Sè nomer tello'. Kaulâ mator ka panjhennengngan. Mangkèn nèka mon bâdâ acara holan nga' nèka, nèka di samping ngèrèm kabhâr kabhâghusân dâ' ka sè sobung omor, torè, panga'-enga', kaulâ bân sampèyan bhâkal nyosola. Ta' abit ten matè kèya, nang-tennang. Buru adâ' emma' bhâi pagghun tatemmo bân sè nyama matè panèka, bhender? "Qul innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum." Tatemmo pagghun. Bâdâ carèta, ta' onèng bhender napa bhunten. Kaulâ onèng mangghi nèng è sèttong kètab. Jhâ' kaulâ ta' ghâjâpo', ta' bisa menjamin. Kèng èghâbây anu, èghâbây pelajaran bagus. Lambâ' nyèpon Nabbhi Sulaiman abhâreng bân para sahabat-sahabaddhâ. Parpan man-nyamana long-polong, pas bâdâ tamo ta' diundang, pas lèngghi. Kèng bâk serrem nèka, pas mandeng ka sala sèttong sè hadir ghâllu. Mandeng ta' kèdhep serrem. Ngètèk sè orèng panèka, kancana Nabbhi Sulaiman ngètèk. "Oh, sapa tamoy Nabbhi Sulaiman, ma' pas mandeng ka engko' tok?" Akhèr carèta, akoto' ka Nabbhi Sulaiman, "Pasèra tamoy ajunan?" Rowa malaèkat maot. Adhu, iku. Apa? Anapa èngghi? Apa ta' onèng? Kaulâ padâ ta' tao kèya, tan. Bhunten ma' mandeng dhân kaulâ malolo, Nabbhi. Ta' onèng. Kaulâ makè atanya, tako'. Iku jhâ' malaèkat maot, eh. Ta' mon malaèkat Mikail sè aberri' rejekkè, ro. Arè malaèkat maot. Sè palèng èkatako'è kaulâ bân sampèyan. Ma' dhâddhi malaèkat maot, jhâ' ghâdhin-dhâddhin tako'. Akhèrra, pakoto' ka Nabbhi Sulaiman. "Nabbhi, jhâ' ngèrèng-ngèrèng." "Napa?" "Kan sampèyan bisa marènta angèn, ko'." "Èngghi, ko'." "Torèna kaulâ ontallaghi, ko'. Tako' matè kaulâ, ko'." "Ontallaghi ka ka'emma, ko'?" "India." Ka naghârâ Tumbiri Miri Jahi, ro. Nehi-nehi, ro. Naghârâna Ki Kholil Yasin. Kan Ki Kholil Yasin ghuru can ponakanna Salman Khan iku. Polana abana nyama Marikan iku. Èpahangènè pakon. Èlang, Pak. Sè orèng nè èlang, èontallaghi ka India. Ternyata tamoy nè sè nyama malaèkat maot, èlang kèya, Pak. Èjerjer ngaraè tabâng. Ta' bârâmpa lama rabu malaèkat maot. Parèksanè sareng Nabbhi Sulaiman. Dhâri kemma ajunan? Nabâng ka'issa' sè ghi' buru ka'issa'. Boh, ma' sapanèka? Nèng è cateddhân, sè padâ cateddhâ kèya, yâ. Nèng è cateddhân, abdhina èpakon nyabut orèng anyama panèka nèng India. Èsarè bân abdhina tadâ'. Ternyata bâdâ ka'anto, èko. Ma' ghi' buru mènta ontallaghi ka India, èko. Bhender, èko. Marè pon, matè pon nèko. Dhâddhi Nabi Sulaiman nèka, maaf, Nabi Sulaiman nèka sè ngontallaghi kor padâ ta' tao napa maksoddhâ malaèkat maot. Apa sampèyan bâk-nebbhâk orèng, ghellu'-ghellu'. Nabi Sulaiman ta' tao, ma' sampèyan nèng-monèngan. Yah. Acora' mandiyân bân Nabi Sulaiman, sampèyan. Lha, nèka Nabi Sulaiman tao nèng. Dhâddhi malaèkat maot nèka nyabut nyabâ sesuai dengan ta' langkong protap rowa. Karowa mon jhât èpakon nyabut è Mayang, ta' kèra ècabut nèng Lomajang. Dhâddhi makè mon ghi' bâdâ nèng Lomajang, ta' kèra ècabut, karna atoranna kodhu bâdâ è Mayang. Ghânèka ternyata soro cabut nèng India. Èsarè tadâ' nèng India. Mènta ontallaghi ka India, iyâ bâ lobâr. Dhâddhi orèng mon jhât la matèya, pagghun ma'-manyemma' ka kennengnganna sè pamatèna ghânèka. Padâ bân orèng tabra'anna karowa, jhâ' ta' toman kalowaran marè sobbhu, pas makalowar sepèda marè sobbhu, pas tabra'an nèng alon-alon. Karowa berarti èsambi patè, ampon. Ta' bisa, bhunten. Mangkana sella sobung omor padâ tabra'an, sampèyan jhâ' ngoca', "Ro jhâ' sakènga ta' kalowar, ta' kèra matè." Iyâ. Mon la matè. Paghi' lè bahasa bhâi. Du'aaghi dhâr salamet. Kan sanèka, salamet nèng akhèrat. Ta' osa ghi' paham. Arowa mon jhâ' sakèng noro' engko'. Iyâ, mon jhâ' la dâpa'. Padâ bân rejekkè karowa, mon la bânnè rejekkè, lu jhâ' la dâpa' ghellem tabu' ghi' ngotang. Marè ngakan nyaman, pas moros. Bânnè ghun moros, pas ka attas ka bâbâ. Pas dâ' karèna sakalè sè ellem tabu'. Èngghi? Mon la bânnè rejekkèna. Padâ jhudhu nèka, mon bânnè jhudhuna. Oh, jhâ' lebur-leburan ollè 3 taon. Sè pas ta' dhâddhi rè. Ghun masala kènè' padahal. Sè pas ta' dhâddhi. Sella padâ akabin-akabin, pas ghu'-lagghu' tatemmo, pas ngoca', "Ko' jhâ' sakèng tolos dhâddhi bân bâ'ân, yâ?" Iyâ. Ma' ghi' ngoca' jhâ' sakèng la, jhâ' la padâ andi' ana' tello'. Ta' osa bahas la rabât ana'na. Mon ghi' cè' terrona la bisanan bhâi. La bisanan dâ' iyâ, bân mantan rowa. Sia. Yâ mon ghi' la ta' bisa move on. La bisanan bân mantan jârèya. Pas ngoca', "Iyâ pola mè' engko' bân ta' dhâddhi, mara tang ana' bân ana'na bân malè dhâddhi." La, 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 iyâ bhâi la. Èngghi. Pola ro, pola kèng cè' cekka'an ro, sè pagghun enga', ghuru kan bâdâ rèng-orèng nga' nèka, ta' èngghi? Nah, tarèng ajâwâb. Berarti ongghuwân ghânèka. Kèng sènga', mon kadhung dhâddhi bân orèng, jhâ' dhing-bhândhingngaghi bân rowa. Anapa? Sakè'. Nyo'-nyo' kanton. Iyâ, no, no. Masalah sè saè dâ' remma, lupakan masa lalu, buka lembaran baru. Èngghi, kan? Apa èngghi, dhu napa, dhu ma' kèr-pèkkèrna? Jhâ' rèng odi' nèka ta' karè abâli ka budi. Pagghun maju ka adâ'. Jhurang sadhânte' è adâ'. La karè tèdungnga ghâllu-bhellu. Makè kaulâ bân sampèyan ampo tèdung ka spring bed. Adâ' dhâddhi lu-bhellu bed. Kalowar dhâri tabu' embu' èadâ'ânè. Kalowar dhâri dhunnya maso' ka akhèrat padâ èadâ'ânè. Lambâ' kaulâ bân sampèyan sè nangès. Betul? Kaulâ ko' kaulâ bân sampèyan sè ètangèsana. Kan sanèka la ghântènan la biyasa. Ta' kèra nangès abhâreng, jâ. Mbah mayyit ghi' nangès kan ta' matè nyaman. Sampèyan nangès, mbah mayyit noro' nangès. Garèng-tarèng buru bâgi sampèyan. Bâdâ mayyit nangès kok. Ta' mon kuntilanak, bâdâ ongghu. Pas bâdâ bayi, pas bâdâ ano nangès lem kobhurân nèko. Èngghi. Yo, mangkana sampèyan jhâ' wat-ghâwat, jhâ' mon matè pagghun mènta osong ka orèng. Èngghi. Mon bâdâ ponapa tatangghâ pamèlo, polana ghânèka sè ngosonga kaulâ bân sampèyan. Ta' kèra sajhâu, jhâ', sajhâu tako' ta' mèlo tiket. Pagghun sasamma, ha? Èngghi. Kèng bâdâ orèng sè cè' pasrana lambâ', bân sè nga' ta' endâ' ghi' tatangghâ kowa. Sè nga' ta' èbhendhem. La jhâ' bhendhem, engko' endâ' ka bâu nèko. Pagghun èbhendhem nèko. Bâdâ sè sapanèka orèng. Lah, mangkèn nèka kèng niyat matoro' abâ' ghulâ bân sampèyan adu'aaghi orèng sè tadâ' omor. Matoro' abâ', polana abâ' pagghun mènta du'aaghi ghu'-lagghu'. Ma' mènta du'aaghi, polana la ta' bisa adu'a dhibi'. Abâ' makè adu'aa la ta' èkèdhing orèng. Mon èkèdhing orèng, orèng sè ngèdhing buru. Hah? Malar moghâ husnul khotimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah, ya Allah biha. Ya Allah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidahu. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Miftahi babi rahmatillah, adada ma fi ilmillah. Shalatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah. Allahumma inna nas'aluka min khairi ma sa'alaka minhu nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Wa na'udzubika min syarri ma sta'adzaka minhu nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Antal musta'an wa alaikal balagh wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma taqabbal wa awsil jami'a thawabi ma qara'nahu wa ma talawnahu wa ma amilnahu minal a'malis shalihat wa ma tasaddaqa bihi shahibul hajah hadiyatan wasila ila hadrati Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi ajma'in, wa arwahil anbiya wal mursalin was sahaba wal qaraba wat tabi'in. Wa awsil thawaba dzalika aidan ila jami'il marhumin wal marhumat alladzina dzukirat asma'uhum. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum wa wasi' madakhilahum wa naqqihim min khatayahum kama yunaqqats tsaubul abyadu minad danas. Allahumma ij'al quburahum raudhatan min riyadil jinan wa la taj'al quburahum hufratan min hufarin niran. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.